Helo, reit te, at ein tasg mathemateg nawr. Felly, yr wythnos hon, rydyn ni'n mynd i didoli. Beth yw didoli? Pwy sy'n cofio beth yw didoli? Da iawn chi, rhoi nhw mewn i grwpiau. Iawn. Felly, rydyn ni'n gallu didoli sbwriel. Pethau rydyn ni wedi bwyta, neu wedi gorffen, neu eisiau taflu. Iawn. Felly, pam bod hi'n bwysig i ailgylchu? Pam ydych chi'n meddwl mae'n bwysig i ailgylchu? Da iawn chi mwyn edrych ar ôl ein byd. Iawn, i gadw e'n iachus. Iawn, achos dydyn ni ddim eisiau sbwriel, jyst cael ei adael ar y llawr. I ailgylchu, rydyn ni'n gallu ailddefnyddio pethau. Iawn, weithiau rydyn ni'n gallu ailddefnyddio i greu pensiliau. Neu rydyn ni'n gallu ailddefnyddio'r adnoddau mwyn creu pecyn newydd neu dodrefn newydd ar gyfer y tŷ. Iawn? Felly, dyna pam mae'n bwysig i ailgylchu edrych ar ôl y byd. Sut ydych chi'n ailgylchu adref? Ydych chi'n rhoi nhw yn y biniau yma? Falle bod rhai chi'n edrych yn wahanol. Falle nad oes pob bin gyda chi. Dim ond bwyd a phapur sydd gan Mr Hughes. Ond mae rhaid fi ddefnyddio bagiau gwahanol mwyn rhoi gwydr a phlastig. Nad oes y lliwiau biniau yma, mae rhaid i fi wneud yn siŵr bod nhw'n mewn wahanol bagiau. Reit te, na ni symud ymlaen i edrych ar y biniau yma. Felly dyma bin gwydr. Iawn. Dyma bin papur. Dyma bin bwyd. A dyma'r bin plastig. Os ydych chi eisiau taflu rhywbeth, ddim eisiau ei ddefnyddio unwaith eto, mae'n modd ailgylchu pethau. Felly, nawn ni edrych ar yr pethau mae Mr Hughes wedi dod o hyd o. Reit, mae gen i papur lliw fan hyn, bara, plisgyn wy, jar, pha pob, llaeth ond yn wag, gwydryn, a potel plastig. Pa rai ydych chi'n meddwl sy'n mynd i fynd yn yr un gwydr? Pa un o'r rai ydych chi'n meddwl fydd yn mynd yn yr un gwydr? Da iawn, jar a'r gwydryn. Beth am papur? Pa un o'r rai ydych chi'n meddwl fydd yn mynd yn yr un papur? Falle bod cliw yn y gair. Da iawn chi, papur lliw. Beth am bwyd? Pa un fydd yn mynd yn yr un bwyd? Pa un o'r rai fydd yn mynd yn y bwyd? Ardderchog, pha pob, bara a plisgyn wy. Beth am yr un plastig? Da iawn, llaeth gwag, cofiwch mae'n golchi'r ein hefyd, a botel plastig. Da iawn, rydych chi wedi dechrau didoli nhw i gyd nawr. Felly, beth am i chi creu bins eich hunain, tynnu llun o biniau eich hunain, iawn, ac edrychwch ar y llun yma. Beth welwch chi yn y llun? Ym mha bin fyddwch chi'n rhoi rhain? Beth am y chi trio didoli nhw? Beth am y chi edrych yn eich biniau chi? Beth ydych chi'n gallu ailgylchu? Neu beth ydych chi wedi ailgylchu'n barod? Gofonnwch. Iawn te, rydw i'n edrych ymlaen i weld eich biniau a beth ydych chi wedi rhoi ynddyn nhw. Cofiwch chi labelu beth ydych chi wedi rhoi ynddyn nhw. Iawn, diolch.